Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ ali too niŋ ali kontoŋ seneŋo la, aniŋ ali baadiŋ Maleŋ Aliou SK Manjang. Ntolu le muruta naŋ jaŋ bii fanaŋ tubaakoro tili 7 February, ka naa ke ali la programoo ti ali la, meŋ mu Aliou la waatoo ti. Programoo meŋ ye a loŋ ko wo le ka naa ali ye Gunjur Radio Janekoto FM meŋ be Gunjur saatoo kono, aniŋ Bulundaala FM meŋ be Brikama, aniŋ Home Digital FM walla Suu Radio meŋ fanaŋ be ali ye Brikama saatoo kono. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, baadiŋolu, wo lookuŋ tambila, wo lookuŋ fuloo meŋ tambita, ŋa diyaamoo kumaasee, wo leŋ ko bankoo walla kenoo, a la kummaayaa, aniŋ fanaŋ kenoo ka soto ɲaadii, walla bankoo ka soto ɲaadii le, walla tara sabati dulaa, walla a keta ɲaa wo ɲaa doroŋ, moolu ka a yuusaa ne, a taamandaa niŋ feŋ wo feŋ. Ŋa diyaamoo foloo aniŋ meŋ na, ŋa kuwo taa ŋa a jiibee duniyaa kono baŋ, aniŋ Afrika kono, aniŋ Gambia kono, meŋ be dendiŋ kenoo la kummaayaa la, muŋ na bii kenoo kummaayaata. Wo lookuŋ tambila n diyaamuta keno kuwo aniŋ luntaŋyaa ye ɲoo soto ɲaadii le. Ŋa yitandiroo ke meŋ to, ŋa wo yitandi ko dulaalu to niŋ i lafita a loŋ na jumaa lelu mu dulaa tonkoolu ti, walla jumaa lelu too ka fo dulaa to, kenoo, i bi naa kenoo talaaɲaa ɲiŋ jiibee la, i si naa tara ko meŋ be sabatiriŋ wo le ɲiŋ ti ko mennu taa mu dulaalu ti, ka mennu too fo dulaalu ti, kenoo ka ke wolu le taa ti. Ŋa a yitandi ko ntolu bota daameŋ, Afrika aniŋ Gambia, and more particularly, nte ŋa daameŋ to loŋ. Aniŋ jikita ko jamaa be wo le ɲaama, kenoo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka semboo dii moo la. Yoo, feŋ fula be jee meŋ ye a loŋ ko meŋ taa mu kenoo ti, walla kenoo be mennu bulu, walla saateetiyolu, feŋ fula be jee i niŋ moo buka ɲoo saba la. Wo kamma la i kana luntaŋo niŋ duuriŋo bondi ɲoo kono saatewo to wo le ɲaama. Wo feŋ fuloo la wo le mu ɲaatonkayaa meŋ be alikaaliyaa, seefuyaa, fulanjaŋ wo leŋ kenoo ti. Ŋa a yitandi ko moo se mee saatewo kono ɲaa wo ɲaa, walla n si a fo ko niŋ moo luntaŋo naata, a bota naŋ dulaa doo to, luntaŋo se bo noo saatee to, meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ saatee doo bala, walla tundoo to, meŋ be ɲiŋ tundoo bala, walla luntaŋo se bo noo baŋ Gambia la banta la a ye naa. Niŋ a naata tumoo meŋ na, niŋ a lafita kenoo la, i ka dulaa dii a la meŋ ye a loŋ ko a be sabati la jee, aniŋ dulaa meŋ ye a loŋ ko a be baluwo soto la jee. Wo taayimoo, wo waatoo, kenoo ɲiŋ be ke la ɲaameŋ, a be ke la ko ate le taa ti, a too be fo la a kunna. Bari tumoo meŋ a maŋ tara wo kuwo ɲiŋ, a maŋ tara wo dulaa ɲiŋ to, a maŋ tara sabatiriŋ jee, walla a maŋ tara wo dulaa ɲiŋ dookuu kaŋ, i be a je la ko ite kenoo fo la tooyaa kunna. Aniŋ ŋa meŋ fanaŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, hani kenoo be mennu tooyaa kunna, jamaa jamaa i ka kaabiiloolu too fo jee, walla i ka saatewolu too fo jee, saatee kaari la kenoo leŋ jaŋ ti, walla kaabiila kaari la kenoo leŋ jaŋ ti, walla suu kaari la kenoo leŋ jaŋ ti. Ka moo too kiliŋ naa buka fo kenoo kunna. Moo bayiri kenoo, niŋ meŋ mu ɲaatonkoo ti, niŋ wo bota jee doolu fanaŋ ka naa, mennu ye a loŋ ko ate la to, a ye mennu taa, a ye tu a kooma. Ŋa a yitandi ko, hani niŋ a tara ko moo bota naŋ dulaa doolu to, a naata saatewo ɲiŋ kono. Bayiri i siita jee waatoo meŋ na, i ye a loŋ ko kaari siita jee le, i si a je i ka ke jenkoo le ti. I si i muta ko jee mu jenkoolu ti. Moo te a buloo cooti la, a ye a fo i ye ko mu luntaŋo le ti, walla i naata le, walla kuu koteŋ meŋ niŋ wo mulunta meŋ be a ke la ko ŋa a fo ko fatamfansoo leŋ, meŋ be saatee diŋolu teema, lansaaroolu teema aniŋ naalaalu. Bari kuu dantaŋ be jee, niŋ i ye wo maa doroŋ, wo tumoo le i si naa je a fo ite mu meŋ ti, walla ite bota naŋ mintoo le, walla ite naalaa le ti, wo le muŋ ti ɲaatonkayaa fulanjaŋ, wo leŋ keneti kuwo ti. Niŋ i ye korosiroo ke ɲiŋ feŋ ti, meŋ ka a ke ko i ka i buloo coodi moo la ka a fo ko luntaŋ. Woto ŋa meŋ yitandi wo to fanaŋ ŋa a fo ko, ŋa meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko luntaŋo aniŋ bii n ka meŋ fo ka a fo ko foreigner, i la ɲiŋ maŋ ɲoo soto, walla i maŋ ɲoo soto. Ntolu bota daameŋ, African concept, walla Gambian concept, moolu ka a fo ko kaari mu luntaŋo le ti, aniŋ moo feŋ maŋ ɲoo soto ka a fo ko fo i ye banku diiyaa kayitoo soto le, walla fo i maŋ banku diiyaa kayitoo soto. A be dendiŋ meŋ na, wo le ko i be daameŋ to, i maŋ luwo soto jee, i ye i sindi le. I maŋ luwo soto jee, i ye i sindi le. Wo le ye a saabu, moo ka ke luntaŋo ti le a la bankoo faŋ kaŋ. Ɲaadii le, niŋ i bota i la saatewo to, i taata saatee doo, i ka ke jee luntaŋo ti le. Yoo, tumoo meŋ ɲiŋ duni kuu kutoolu naata meŋ be ko banku diiyaa kayiti sotoo, wo le ye a saabu moo doolu be jee, hani i ye kayitoo soto, moolu ɲaa kono i bula luntaŋyaa buka bo noo. Bari meŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko a maŋ ke luutiyo ti, imma i ye a so luwo la le, walla luwo ɲiŋ taa a ye a saŋ ne. Wo le ye a saabu hani kombo meŋ ye a loŋ ko saatu santonkoolu santonkoolu taata jee, i si taa i naa, niŋ kuu doo be jee, i ka i buloo mayi, i ka a fo ko luntaŋo le mu i ti. Yoo, hani santoolu fanaŋ, meŋ bota santoo to, i taata santoo to, saatee doo, i taata saatee doo, niŋ i be kuu doo, i ka a fo ko luntaŋo le mu i ti. I ye a bo wo ɲaama, wolu bee ɲaa kote kewo, meŋ bota naŋ bankoo ye banta la, a naata Gambiya, i ka i buloo coodi a la ka a je ko luntaŋo le mu a ti. Yoo, ŋa meŋ yitandi wo to fanaŋ, comme ça ka moolu hakkiloo bulandi, wo lookuŋ tambila ŋa feŋo doolu mennu taŋ i maana. Ŋa a yitandi le fanaŋ ko, niŋ moo naata luntaŋo, a naata saatoo kono, a ka jiyaa moo le yaa. Wo jiyaa meŋ a be jiyaa la meŋ yaa, a si ke noo a baadiŋ ti, walla a si ke noo alkaaloo faŋo ti, walla a ye ke seefoo ti, walla a ye ke moo ti meŋ niŋ a benta dulaa to, wo ye a samba naŋ. Niŋ a futata a ye tara dulaa to, niŋ a meeta naŋ tumoo meŋ ye a loŋ ko a ye a ŋaniyoo yitandi ko a lafita sii la banku saatewo ɲiŋ kono le, i si naa i ye kenoo ɲiŋ taa, i ye a taa, i ye a dii a la. A be jee wo le ɲaama. Bari jamaa jamaa meŋ ka soto, wo le ɲiŋ ti ko niŋ a tara a futata saatewo meŋ to, saatewo ɲiŋ a niŋ i mu moo kiliŋolu le ti, a niŋ muŋ ne ti, i bee mu moo kiliŋolu le ti. Niŋ n ko i bee mu moo kiliŋolu ti, a si ke noo i la diinoo kamma la, walla a si ke noo i la siyo kamma, i mu siyo meŋ ti. Niŋ i mu moo kiliŋolu ti, meŋ ka ke doroŋ, jamaa jamaa luntaŋ ka meŋ fisayandi, a niŋ saatenkoolu bee tara ɲoo kono. I si naa je ko a be tara saatewo faŋo teema le niŋ kene be jee, walla a ye tara moo doo kooma, hani a si tara moo doo ye saatewo faŋo kono, meŋ ye a loŋ ko hani wo le faŋo siita a ɲaa saatewo kono jee. So, wo le ye a tinna jamaa wo jamaa, i bi naa tara la ko dulaalu mennu ye a loŋ ko moolu bee mu sii kiliŋolu ti jee, hani niŋ a tara ko luntaŋo le, i bi naa luntaŋolu faŋo tara la saatewo kono, walla i be tara dulaa to meŋ ye a loŋ ko hani niŋ duuriŋolu bee si tara siiriŋ jee, walla duuriŋolu danta daameŋ, itolu ka a naki wolu to jee, i ye saatewo ɲiŋ taa, i ye a taa, i ye a fanundi, bari i bee ka ke sii kiliŋolu le mu i ti, walla i bee mu diina kee kiliŋolu le ti. Bari waatoo doo be jee meŋ ka ke, niŋ luntaŋo naata, hani a tara ko a la naa foloo waatoo, a be saatewo faŋo kono le, suwo kono, a be wo le to. Bari tumoo meŋ a lafita koridaa la, jamaa ka meŋ je, wo le ɲiŋ ti ko i ka luntaŋo je la, a ka meŋ fisamanteyandi, wo le ɲiŋ ti ko a ye loo saatewo ye banta la. A ye loo saatewo le banta, a si ke noo wo le ko saatewo ye, a niŋ saatewo teema, i si a je ko ate be kara doo la jaŋ, bari i ka saatewo je, walla saatewo be kara doo la jaŋ teŋ, ate be saatewo ye kara doo la, walla saatewo be konoto, ate ye naa loo saatewo ye korosimaŋo to. Wo bee ka ke noo le. Walla saatewo la wuloo, dulaa to meŋ ye a loŋ ko i la kunkudoo dulaa le mu, bari feŋ maŋ ke jee doroŋ, ate si a je ko a bi taa loo la woto maafaŋo le. Bari jamaa la jeeroo, moo to, bari niŋ i ye a korosi ŋaara tumandoo, a maarii si a muta ko a niŋ wo le sondomoo, a niŋ a sondomoo bo feŋ, a sondomoo niŋ wo le bi taa. Wo le ye a saabu i bi naa a je la ko dulaa tundoolu mennu ye a loŋ ko moolu ye i loŋ, because Gambia wo Gambia ye tundoo soto le. Tundoolu mennu ye a loŋ ko moolu ye i loŋ ko dulaa tonkoolu le, dulaa kaariŋ kundankoolu le siyaata jee. Niŋ moo koteŋ naata i kaŋ meŋ ye a loŋ ko a niŋ i maŋ muluŋ, i bi naa tara ko a ka tara loo a faŋ ye dulaa doolu to. Bii i ka naa wo dulaa le je saate, i ka naa wo le je bii doolu keta saatewolu ti. Dulaa doolu faŋ ka wara, i ka wara dulaalu ti mennu faŋolu ye a loŋ ko wolu le dulaalu te keeriŋ de. Kono saa niŋ i ye sila saa tundoo doolu kaŋ i ye korosimaŋ saatewolu je, i be wo doolu korosi la wo to. Walla tundoo doolu kaŋ, i bi naa tara niŋ i be duŋ kaŋ saatewo kono, i ka moo doolu le tara jee. Wolu jamaa jamaa, i niŋ saatee tiyolu faŋolu siidulaa, i ka futa itolu le force ma, walla i ka labaŋ itolu le ma, i ye naa futa saatee tiyolu ma. Waati doo meŋ ka ke, wo doolu ka tara wo ɲaama, i ye mee, niŋ i fanaŋ yiriwaata, bari niŋ mennu mulunta wolu le ka naa kafu i ma. Niŋ i yiriwaata, i yiriwaata, i yiriwaata, i si naa je i ka a fayi saatewo ti. Walla a sawa saatee doo ɲiŋ too taa, saatewo meŋ a ye a tara tara, a ye wo doo taa, bari i ye feŋ doo laa a kaŋ meŋ be a je la ko ɲiŋ mu saatee kutoo le ti. Walla a ye saatewo ye too soto, a ye ɲiŋ dulaa kutoo, a ye too soto meŋ ka a je ko a niŋ ɲiŋ doolu maŋ kiliŋ. Hani too faŋo niŋ i ye a fo, i ka a loŋ ko ɲiŋ doolu niŋ ɲinnu maŋ kiliŋ. Jamaa jamaa, niŋ meŋ ye korosiroo ke, santata saatewolu to jamaa jamaa, i bi naa wolu doolu, i bi naa i tara wo le ɲaama. Bari hani Kombo fanaŋ daameŋ ye a loŋ ko jamaa naata tara jee, i bi naa a je la saatewo doolu fanaŋ kosorota, fo bii i doolu ye alikaaloolu soto, a kumaasita ɲiŋ siifaa ɲaa. Bari n ka meŋ fo jaŋ to, wo le ɲiŋ ti ko niŋ luntaŋo naata, kene tiyolu mennu be jee, wolu le ka a taa i ye a jiyaa suwo kono. Niŋ a pareeta a lafita siyo la jee, i si kenoo taa i ye a dii a la, a duŋ tara dulaa meŋ ye a loŋ ko a be domoroo ke la jee, walla a la baluu dulaa. A si tara i fee jee, saatewo dadaa daameŋ, ate fanaŋ be coki la wo le tenteŋ. Bari waatoo doo meŋ ka soto, niŋ luntaŋo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ saateŋ kuwo la a fee, a niŋ i la kuwo te taa, walla a niŋ i la kuwolu maŋ muluŋ, meŋ ka ke doroŋ, a ka taa loo a faŋ ye ne. A la loo a faŋ ye, a si ke noo ate be taa saatewo neŋo le to. Saatee neŋo to. A maŋ ke ko saatewo le daŋ daameŋ, ate be a daŋ coki la wo le to hani, a be kenoo soto la daameŋ to saatewo neŋo to. Bari wo tumoo, moolu ka a je ko, bari a lafita wo le la, a ye a dii a la. Moolu maŋ kuu doolu buta i kuŋo kono, n kana ɲiŋ ke walla ɲiŋ. Walla a ye taa saatewo faŋo la wuloo to, i be naa a je ko a niŋ saatewo faŋo teŋ kene doo be tara i teema. A be wo dulaalu ka tara wo le ɲaama, i ye naa yiriwaa, yiriwaa, jamaa kana labaŋ saateeyaa la. Bii saateeriŋo doolu sotota, walla hani doolu keta saatee baa ti, ka wara saatewo doolu ti, mennu ye a loŋ ko, wolu le sindi, i be naa tara ko kuwo doolu ka ke wo le ɲaama. Bari m be meŋ fo kaŋ doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a je bii m be ɲiŋ doolu fo kaŋ, wo le m be diyaamu kaŋ kenoo la, kenoo la kummaayaa, aniŋ kenoo ka soto ɲaadii, ɲiŋ doolu mu siloo doolu le ti, kenoo doolu sotota ɲaameŋ, walla moolu ka kenoo dii, wo le ɲiŋ ti ko, n na taroo, ŋa mennu tara, wo le kenoo buka waafi, i ka moo so kenoo la le. I buka moo so kenoo la. Kenoo, imma i ye moo so a la, walla moo ye a ke i taa, walla a ye ke niŋ sila la, meŋ ye a loŋ ko doolu le naata i boyita doolu kaŋ, i ye kenoo ɲiŋ taa i bulu. Wo le mu kuwo doolu le ti, niŋ i naata siiɲaa doolu jiibee, comme ça niŋ i ye kara doolu, Gambia dulaa doolu, moolu ye a kalamuta ko doolu le, moo koteŋo doolu le foloota jee, bari keloo keta jee, saayiŋ dulaa naata ke doolu taa ti, i be naa a je ko i ye mennu noo, wolu la keloo keta i ye mennu nooroo ti. I ye mennu noo, wolu la kenoo naata ke mennu ye nooroo le ti, wolu le naata taa naata ke ate la kenoo ɲiŋ to. Yoo, meŋ be jee koteke ka a yitandi ko kenoo buka waafi nuŋ to, kenoo ɲiŋ i ka moo too fo a kunna, tumoo meŋ ye a loŋ ko a be a dookuu kaŋ, walla tumoo meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ jee, kaari la koridaa, kaari la kunkoo, kaari la suunafeŋo, kaari, bari niŋ kenoo pampatammaa lem, i ka saatewo le too fo a kunna, walla i ka a biiloo too fo a kunna, walla i ye suwo too taa i ye a fo a kunna. Kuwolu be laariŋ wo le ɲaama. Fo tumoo meŋ ye a loŋ ko falindiroolu keta, Gambia fanaŋ bulata bankoolu kono, mennu ye a loŋ ko i be mulunta ɲooyaa kaŋ, mulunta ɲooyandi kaŋ feŋolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le be ke kaŋ dulaa doolu to, tubaaboolu la naa aniŋ i la marali ɲaa keeɲaa, aniŋ i ka kuwolu samba niŋ siloo meŋ na. Wo ye a ke noo ko bii, wo 1991 ka taa 1992, luwaa doolu naata, mennu ye a loŋ ko doolu be jee i ka a fo Land Act aniŋ Physical Planning Control Act and Land Acquisition and Compensation Act. Wolu bee mu luwaalu le ti mennu ye a loŋ ko i sotota hani naata ko wolu doolu mu feŋ ti mennu ye a loŋ ko falindiroo doolu keta jee, bari suŋolu sitaata ɲiŋ waatoo doolu le la. Biriŋ wolu doolu sotota, kuwo doolu naata, i ye wolu taa i ye i landi kuu, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ kenoo soto ɲaa la, surtout kombo bankoolu kaŋ, kombo bankoo kaŋ. Yoo, hani a tara ko wo luwaalu la naa santoo to kenoolu be laariŋ jee, moolu maŋ a baake, bari meŋ sotota wo le ɲiŋ ti ko kombo bankoo kaŋ kenoo ɲanta soto la ɲaameŋ, aniŋ i be kenoo taa la ɲaameŋ, a ye falindiri ke wo to keeɲaa la meŋ keta ko nuŋ to kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, a wolu taa ye taa ye bondi noo to. Bari meŋ naata kummaa wo bee kono, wo le Land, I mean, the Acquisition Act and Compensation Act, wo le luwaa ti meŋ ye semboo dii mansa la, puru kenoo meŋ ye a loŋ ko ate ye a je ko bankoo la sooloo be a kaŋ ne, anduŋ i be a taamandi la moo bee la nafaa la, i si a taa noo moo bulu le. Wo le ɲiŋ ti ko ite la kenoo, i be daameŋ to, walla hani a tara i la suwo le mu, bari i ye a je ko siloolu niŋ a benta, walla bankoo suulata jee la le, i si naa a je i ye a taa, i be a taa la i bulu le, i ye naa i ye dulaa doo dii i la, a ɲanta ke la wo le ɲaama, i ye dulaa doo taa, i ye a taa i ye a dii i la, walla i ye kodoo taa i ye a dii i la, daameŋ ye a loŋ ko i si feŋ soto noo, meŋ ye a loŋ ko i ye a bondi i buloo kono. So, ɲinnu bee naata ke feŋ ti mennu ye a loŋ ko i naata duŋ kene kuwolu kono, ɲinnu doolu keta kuu ti bari, niŋ i ko mansakundaa, jumaa le mansakundaa ti, i te i buloo laa noo la i ye moo muta a buloo kono, i ka a ko ɲiŋ ne mansakundaa ti. I ka diyaamu moolu le la, moo kiliŋ kiliŋ naa mennu ye a loŋ ko i fanaŋ ye feŋ soto i sondomoo kono le, i ye kuwo doolu soto ŋaniya kendoo, doolu be jee ŋaniya fuuriŋ, doolu be jee i ye miira kendoolu soto i faŋ to aniŋ kenetiyolu, doolu be jee i ye miira kendoo soto, miira fuuriŋ soto i faŋ to aniŋ kenetiyolu, mennu ye a loŋ ko tuma doo ate maŋ tara wo moolu kono. So, wolu doolu naata kuwo doolu taa, mansakundaa too taamandita kuwo doolu to, ka a je ko kene kaariŋ be a ke la mansakundaa la karoolu la, walla kene kaari be looriŋ mansakundaa tooyaa la, mansakundaa la reserve wo le ɲiŋ ti, walla mansakundaa ɲiŋ kere kere kuwo doolu le kamma, i ka naa doolu je, i si naa bondi jee i ye a ke i faŋ sunkuwolu kamma, m bi naa futa la wolu bee to le. Bari meŋ be doroŋ wo le ɲiŋ ti ko biriŋ ɲiŋ act ɲiŋ luwaalu naata, wo ye a ke noo ko banko kenoo sotoɲaa, a niŋ a taamandiɲaa, a keta problemoo ti surtout dulaalu to meŋ be ko kombo bankoo kaŋ. Biriŋ wo bota jee, ko kenoo faŋo la porobuleemoo faŋo la kumaasoo ye a ke fonkoo ti, a keta tumoo meŋ moolu kumaaseeta baake ka bo santoolu to ka naa komboolu to. Tooɲaa, niŋ meŋ ye Gambia la taarihoo jiibee, ntolu mu dindiŋ ti, bari n ka meŋ karaŋ moolu buloo kono, aniŋ ŋa meŋ moyi alifaalu la, wo le ɲiŋ ti ko, waati sotota, moo jamaa yuutata ka bo santoolu to ka taa kombo. A be wolu kono, wo le ɲiŋ ti ko mennu ye a loŋ ko wolu le naata i ye i faŋ mara n na, mennu mu Biritisolu ti, i ye policy mennu landi, wo le ɲiŋ ti ko i ye kuwolu mennu landi, wo be wo doolu kono le. Bari a be wolu kono wo le ɲiŋ ti ko feŋolu mennu ye a loŋ ko, i ye moolu ɲaabondi i la, walla i ye a ke ko moolu ɲaabota i la. I ye wo kaaniŋ, i ye wolu ke dulaalu le to, mennu ye a loŋ ko, moo bee te futa la a ma. Bari ŋa a kalamuta ko Biritisolu biriŋ i futata Gambia, i la kuu jamaa i ye a bee ke Banjul maafaŋolu la. Yoo, kuu meŋ ye a loŋ ko moolu ka samaa dookuwo la, moolu si feŋ soto noo jee, karaŋ na karoo la le baŋ, walla mansakundaa la kuwolu la, walla i ye a jamaa ke wolu to. Yoo, niŋ moo wo moo lafita feŋ soto la wo to, i maarii be bo la santoolu to, i ye taa dulaa to. Fulanjaŋ fanaŋ, waati sotota, moolu ka feŋolu mennu taa ka i dookuu, i ye a ke noo le ko i ye wo taa, i ye dookuu doo samba naŋ meŋ ye a loŋ ko moolu si kirikiri wo le nooma, wo le mu tiya dookuwo. Tiya dookuwo niŋ maani dookuwo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a kummaa baata santoolu to. Bari waati sotota, maani dookuwo lafita jii la tiya dookuwo ɲaama, bari tiyoo ka ke feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ka a bondi Gambia le, i ka a samba banta. Wo policy ye a saabu noo, walla wo feeroolu meŋ ye i landi teŋ, wo ye a saabu ko moolu ye i ɲaatiliŋ tiya dookuwo la, niŋ tiyoo pareeta waatoo miŋ na, ka i bondi Gambia ka i samba banta, dookuulaalu ka soola dookuulaalu la, walla dookuulaalu ka soola dookuulaalu la pooroolu to aniŋ dulaa koteŋolu to. Wo fanaŋ ye a saabu noo ko moo jamaa naata ka bo naŋ santoolu to. Aniŋ ɲiŋ bulumaa kalaŋ dookuwo doolu mennu ye a loŋ ko niŋ tumoo koleyaa be keriŋ santoolu to, aniŋ samaa duŋ fanaŋ maŋ tara keriŋ tili kandoo, wolu mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moo ka a faŋ soto noo kodoo la karoo la, walla tarabaliyaa santoo to, wo fanaŋ ye a saabu noo ko moolu bota naŋ santoolu to, i naata naŋ kombo. Ɲiŋ bee naata ke noo ko kuu ti meŋ ye a loŋ ko moolu ɲaata siyaa baake kombo, Banjul kono, doolu keta luwaasilaalu ti, bari biriŋ Banjul na kuwolu fenkata domandiŋ, doolu fanaŋ bota naŋ Banjul kono, i fintita naŋ ka naa kenoolu soto dulaalu to taariŋ Banjul na dandaŋo la, dulaalu mennu be ko, ɲiŋ dulaa kutoolu mennu be ko, dulaalu mennu be ko Serekunda ɲolu aniŋ ɲiŋ dulaa koteŋolu mennu ye a loŋ ko, moolu naata ka labaŋ sii la jee. Wo taayimoo la, kenoo hani a tara ko i ka kodu bondi a kunna, bari a maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, a warata. Bari wo koolaa, meŋ fanaŋ naata ke wo le ɲiŋ ti ko moo koteŋo doolu fanaŋ bota naŋ bankoo ye banta la le, mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ ɲaatilinta Gambia la. A be wolu kono, meŋ daliiloo meŋ ye wo saabu wo le ɲiŋ ti ko koleyaa doolu meŋ keta bankoo doolu kaŋ. A be wolu kono keloolu, a be wolu kono fankoo la koleyaa, aniŋ Gambia la doyaa, aniŋ job opportunity, wo le ɲiŋ ti ko dookuwo la sotoo sooneyaa jee, wo ye a saabu noo moo doolu bota naŋ dulaa doolu to, i naata Gambia kono. Doolu bota naŋ dulaalu to, i naata fiitaayaalu la, doolu naata masoŋyaalu la, doolu naata, wo to moo ka a meŋ ko suruka, moo ye naa mooyaa samaa dookuwo la, walla a ye naa tiya soo la, walla wo siifaalu. Aniŋ mennu feŋolu niŋ wolu mu, doolu ye naa ɲeedeemoolu la, aniŋ dulaa koteŋolu. Wolu jamaa naata aniŋ luntaŋyaa siloolu la, jamaa naata sii koteke. Biriŋ wolu fanaŋ siita, wolu fanaŋ na siyolu dulaalu to, wolu fanaŋ ye dulaalu taa, kenoolu kumaasita ka kenoolu taa, ka i taa ka i dii. Wolu fanaŋ jamaalu, wo waatoo, niŋ i be kenoo dii la, hani kodi ka bo jee, a maŋ ke kodi ti meŋ ye a loŋ ko a siyaata. Walla tuma doo faŋ meŋ ka ke surtout kombo la dulaalu to meŋ ye a loŋ ko baadeema dulaalu le mu jee. Moolu mennu naata jee, maybe i bi taa alifaalu le ye dulaa dii i la, i ye a fo ko kaari ye sii jaŋ. Aniŋ ɲiŋ moo koteŋ koteŋolu mennu bota naŋ banta la bankoolu. Aniŋ fanaŋ Gambia fanaŋ naata ke dulaa to, moo doolu fanaŋ ɲaatilinta waafiroo la aniŋ kuu koteŋo doolu. Wolu fanaŋ naata ke dulaa, moolu le ti meŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ naata i faŋ suŋ kenoolu soto dulaa to. Woto meŋ naata ke doroŋ, moolu naata dii baake kombo le kaŋ. Gambiyanoolu mennu faŋolu be santoo to, wolu ɲaatilinta kombo la. Aniŋ Gambiyanoolu mennu fanaŋ, moo koteŋ meŋ ye a loŋ ko i be Gambia le banta la, Gambia la moolu mennu naata dulaa to, wolu fanaŋ ɲaata dii Gambia la. Kene kuwo naata ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a fenkata, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ futa koleyaa to, bari kenoo naata ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko moolu ɲaatilinta a la. Bari niŋ moo be a fo la tumoo meŋ ye a loŋ ko kenewolu faŋo keta kuu ti, a keta, a bota ka a fo doroŋ ko kenoo mu dulaa le ti ka sabati jee, kenoo mu dulaa le ti ka baluu jee, kenoo mu dulaa le ti ka ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye i la sooloo soto jee, meŋ maŋ ɲaŋ ka a fo ko ka a ke naafulu soto dulaa ti. Wo kuwolu kumaaseta waatoo meŋ na ka bo jee, fo kuu keta doo naata, wo keta ɲiŋ, n se a bondi ko sanji 30 koomanti ka taa sanji 20, wolu maafaŋo la le. Tumoo meŋ ye a loŋ ko Gambiyanoolu faŋolu kumaaseta ka finti ka taa taamoo la. Jaayi jamaa. Tooɲaa taamoo mu dulaa feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a meeta ka Gambiyanoolu bulu le, ka bo Gambiya ye taa dulaa doo to. Bari ɲiŋ sanji 20 meŋ tambita walla meŋ siyaata wo to domandiŋ, Gambiyanoo meŋ naata finti a siyaa baata le. Doolu jamaa jamaa nuŋ to, n se a wo tumoo nuŋ, moolu ka taa niŋ duuma siloolu la le kiliŋ kiliŋ ne. Aniŋ janniŋ i ka futa i ka waati jamaa taa, wo le ɲiŋ ti ko i ye bo Gambiya i ye taa dulaa Sierra Leone, you know, walla i ye bo Gambiya i ye taa Nigeria, i ye bo Nigeria i ye taa dulaa doo, i naa futa fo i futa Europe. Yoo, bari nuŋ to meŋ ka taa niŋ plane siloo la, a maŋ ke moo meŋ siyaata. Jamaa jamaa i ka wo tara moolu le kono meŋ ye a loŋ ko i faamaaɲolu ye suki dulaa soto mansakundaalu kono, walla i faamaaɲolu be mansakundaa dookuwolu la, walla moolu le mennu ye a loŋ ko doroŋ i ye i faŋ soto. Bari muŋ ne naata ke, kuu doolu le fintita meŋ ye a ke noo ko taamalaa siyaata be ko ɲiŋ back way, Spain neŋ baŋ ka taa niŋ Italy walla dulaa koteŋ. Aniŋ fanaŋ ɲiŋ student visa mennu ye a loŋ ko i fintita ka taa United States, aniŋ ka taa UK, aniŋ fanaŋ tumoo meŋ ye a loŋ ko Angleterre mansakundaalu fanaŋ ye i la sooloo yitandi dokitaroolu la, noosoolu la aniŋ kuu koteŋ jamaa. Wo ye a saabu ko moo jamaa fintita ka bo Gambia kono ka taa, Gambia diŋolu ka taa Gambia bantala. Wolu la taroo jee, jamaa, a naata ke moolu ɲaa koto kuu ti ko i la taamoo la kummaayaa, walla i la taamoo ke moolu ɲaa koto kuu ti, wo le ɲiŋ ti ko i ye kenoo soto dulaa to. Moolu naata kidi kenoolu kaŋ Kombo. Wo fanaŋ niŋ meŋ naata sii, wo le ɲiŋ ti ko dulaa doolu to Kombo, dulaa doolu to, daa mennu ye a loŋ ko nuŋ to moolu maŋ a muta ko moolu be sii la jee, siloolu naata bo jee, walla sila kendoolu naata bo jee, walla yiriwaa kuwolu futata jee, niŋ i naata jee comme coastal road be wolu kono, aniŋ dulaa koteŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le loota, wo naata ke dulaa to kenoolu doolu meŋ ye a loŋ ko hani jee moolu mennu ye a loŋ ko wolu le faŋolu taa mu jee, hakkiloo maŋ tara a kuwo kaŋ, i naata je ko kuu le meŋ, dulaa le meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Yoo, ɲinnu lelu taata i kafuta ɲoo ma, kenoo naata bo ka a fo ko doroŋ siidulaa leŋ, a naata ke muŋ ti businessoo. A naata ke muŋ ti businessoo, meŋ ye a loŋ ko moo ka kenoo saŋ i ye naa waafi koteŋ ke moo ma, walla moo ka a la fenkoo bee ke kene waafoo ti, a la businessoo a ka a bee ke kene waafoo ti, walla a naata ke niŋ feŋ ti, moo ka a muta ko niŋ kenoo be m bulu, woto kodoo be m bulu. Comme ça, ŋa a yitandi ɲaameŋ nuŋ to, kenoo maŋ tara a la monetary value, walla ko ka a fo ko a be kodoo sii la moo, wo tumoo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ, bari kenoo ka dii i la, a ka so le. I naa mooyaa, niŋ nte niŋ bii jamaa be jee i siita Kombo. Kombo daa wo daa la, a keta Serekunda ɲinnu maafaŋ walla hani Kombo santoolu to leŋ ma. I bi naa jamaa tara i siita jee, i maŋ kodoo joo, walla comme ça, i ka a fo ɲaameŋ nuŋ to, i ka a fo i ye ne ko a jiibee i ɲaa danta daameŋ, walla i fee si daameŋ te taa noo. I ye dulaa pikaloo loo jee, walla i ye i la dulaa ɲiŋ taa i ye a sumaa niŋ wo to la. Jamaa loota niŋ wo ɲaa la, jamaa te a fo la ko ŋa feŋ dundi n na koridaalu kunna. Wo tumoo kodoo, koridaa maŋ monetary value soto. Bari muŋ ne be keeriŋ wo tumoo, ŋa a fo ɲaameŋ, n na aadoo niŋ n na tarikuu kotoolu ye kuwo landi n kaŋ ɲaameŋ, wo leŋ kenoo ka diyaa niŋ wo keeɲaa ɲaama. Moo lafita ko a be sii la dulaa to, anduŋ ite la sooloo te jee i ye a dii a la. Anduŋ niŋ i ye a dii a la tumoo meŋ na, a ka ke a taa le ti, bari niŋ a bota jee a buka ke a taa ti. Kuwolu be nuŋ wo le ɲaama. Yoo, bari ɲiŋ taamoolu kumaaseta ka bo Gambia, aniŋ moo koteŋolu la naa Gambia. Aniŋ yiriwaa doolu naata futa dulaalu to, mennu ye a loŋ ko nuŋ to moolu maŋ i muta ko yiriwaalu be futa la jee, meŋ be ko electricity, walla siloolu, walla kuraŋolu aniŋ siloolu futa dulaalu to. Daa meŋ ye a loŋ ko moolu maŋ i yillaa ko moolu be futa la jee, walla wolu be futa la wo to. Yiri dulaa kenoolu mennu ye a loŋ ko i be wo to maafaŋ, wolu naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moolu ye a je ko ɲiŋ dulaa be ke la dulaa kummaalu ti, walla ɲiŋ be ke la dulaa le ti meŋ ye a loŋ ko moolu bi naa labaŋ na jee, walla ɲiŋ be ke la dulaa le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye feŋ ke jee a be kummaayaa la. Wo taamoo, mennu taa mu wo dulaalu ti, dulaalu mennu ye a loŋ ko i maŋ jee muta feŋ dulaa kummaa ti, i hakkiloo naata taa jee. Ɲiŋ nana, aniŋ meŋ naata comme ça ɲiŋ real estate feŋ businessoo meŋ fanaŋ naata, company ye loo, i ye kene baa taa, i ye a saŋ moo bulu, i ye naa kuntuŋ kuntuŋ ka a dii moolu. Ɲiŋ bee keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye kenoo la problemoo taa, a ye a kumaasee Gambia la bankoo kaŋ. Bari saayiŋ meŋ be ke la doroŋ, meŋ keta doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko kenetiyolu, mennu ye a loŋ ko moolu ka i buloo coodi, surtout Kombo, m be Kombo la karoo le la. Niŋ n ko Kombo, niŋ ntolu la Jaara maafaŋ, niŋ i ko Kombo, n ka taa kaari le, a taata Kombo le, a maŋ ke ka a fo ko bii n ka a fo taa West Coast Region, hani, meŋ be a maŋ ke ka a fo Gunjur, Saaɲaŋ, Birikama, walla hani, ntolu ye a ɲiŋ ko kaari le, a taata Kombo le, i ka meŋ fo jee wo le ɲiŋ ti ko hani Serekunda i si a bee kumandi Kombo la. Yoo, bari niŋ i be Kombo kono, niŋ i ko kaari be Kombo le, Serekunda daa te duŋ noo la wo kono. Walla dulaa doolu niŋ i ko Kombo be Kombo le, Serekunda daa te duŋ noo wo kono. Yoo, nte meŋ ka diyaamu teŋ, nte mu Jaarankoolu ti. Yoo, niŋ i be ntolu la maa, i ko kaaroo be Kombo le, woto i ka meŋ fo jee Serekunda niŋ Kombo bee be wo kono. Yoo, niŋ n ko jaŋ Kombo, woto n maŋ tara Kombo, comme ça, Kombo East, walla Kombo South, walla Kombo North, n maŋ tara wo dammaa la, n be Kombo niŋ Serekunda bee le. Woto n be meŋ fo kaŋ jaŋ, tumoo meŋ ye a loŋ ko wolu doolu kumaasita, siloolu kumaasita ka ke dulaalu to, yiriwaa kuu doolu futata dulaa doolu, karambuŋolu futata jee, électricité futata jee, kuraŋolu futata jee, aniŋ taamoolu fanaŋ kumaasita taamoo la, kenoo naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a keta source of income ti, walla a ka kodoo taa ka a duŋ moo buloo kono. Muŋ ne naata la ke wo kaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko kenetiyolu leŋ, Kombonkoolu, kenetiyolu. Dulaalu be jee mennu ye a loŋ ko nuŋ to i si moo taa i ye a so jee, walla i ye moo fuu jee la, bari a maarii be sabatiriŋ jee la. Comme ça ŋa a fo ɲaameŋ, nuŋ to kenoo ka diyaa niŋ wolu la. I ka dulaa dii moo la, a ye sabati jee, a la sabatoo kamma jee, i ka ke a taa ti. A maarii sabatita jee, a la kunkoo ke jee, wo maarii too le ka fo dulaa kunna. Hani a tara ko a maŋ ke jeenkoo ti, a naata le. Yoo, dulaalu la sotoo kamma, ɲiŋ, comme ça, yiriwaa kuwolu la naa kamma, wo ye a ke noo ko wo moolu fanaŋ hakkiloo naata muru i la dulaalu to. A maŋ daŋ wo dammaa fanaŋ na, i ye wo moolu mennu fanaŋ, i ye wo dulaa fanaŋ taa i ye a dii moolu mennu na, i ye a dii wo moolu mennu na puru i ye sii jee, aniŋ i ye dulaa doo dii i la puru i la dimbaayaalu, walla hani a tara ko wolu fanaŋ biriŋ i be a dii la dammaa taata siyaa fo a ye kara la, a moo ɲoo siifaa doolu naata kafoo a ma, i naata dulaa doo soto wo kamma, i fanaŋ ka dookuwo ke jee, wolu fanaŋ naata ko, ka a je ko, bari n too ka fo ɲiŋ kunna, hani a tara ko i ye a dii n na le, i maŋ feŋ bondi jee, wolu fanaŋ naata kuwo ɲiŋ taa ka a je ko i lafita ka a ke i taa ti. Like, n fanaŋ be a taa la, n si tasarrufoo ke noo jee, wo leŋ ko n si kuu ke noo jee, bari a be n taa, n si a waafi noo. Ɲiŋ ne naata ke problemoo ti meŋ ye a loŋ ko a semboo warata, wo le ɲiŋ ti ko dulaalu to mennu ye a loŋ ko moolu mennu taa mu jee ti, nuŋ de jee maŋ kummaa ɲaa koto, i hakkiloo naata muru jee kaŋ. I ye dulaa meŋ fanaŋ taa i ye a dii doolu la i ye sii jee, siyo kamma aniŋ dookuwo kamma, wolu fanaŋ pareeta ka a bondi i bulu, i ye a dii moo la, waafiroo la karoo la, ɲiŋ naata ke problème baa ti, meŋ ye a loŋ ko wo ye kene kuwo ɲiŋ taa a ye a warandi. Bari niŋ i ye korosiroo ke wo teema to, ɲiŋ moo fuloolu, walla kenetiyolu, aniŋ i ye kenoo dii mennu la, wo i bi naa tara ko wolu bee kodoo kamma, naafuloo kamma, aniŋ kuu koteŋ kamma, i bee ye kuu tiɲaa, i bee ye kuu tiɲaa, walla i ye kuu landa tamboo ke kuu la meŋ ye a loŋ ko wo le ye kene dindoo ɲiŋ taa, a ye a taa, a ye a govern, wo le marata kuwo ɲiŋ na, comme ça n na aadoolu, n na tara kuu kotoolu. Bari ŋa meŋ fo doroŋ wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i ye kenoo taa i ye a dii moo la, puru a ye sabati jee, walla puru a la dookuu, a ye ke a la dookuu daa ti. Woto, wo maarii taa le wo ti by use, bari a maarii be a taamandi kaŋ ne, walla a maarii be dookuwo ke kaŋ jee le, a la dookuu daa le, anduŋ fanaŋ a be sabatiriŋ jee le. Wo mu kiliŋ ti. Aniŋ i ye kenoo meŋ dii ite fanaŋ na, ɲiŋ tumoo meŋ ye a loŋ ko i la suula daa te jee, a maŋ tara i la dookuu daa to, i maŋ hake taa i bulu jee puru i ye a taa i ye a waafi, walla i ye a dii moo doo la, bari i ye ite faŋo so ɲiŋ dulaa la le. Bari saayiŋ biriŋ ɲiŋ kene kuwolu naata, muŋ ne naata ke? Doolu ye landa tamboo ke kara fuloo bee la. Landa tamboo keta aniŋ siloolu la, kenetiyolu, dulaalu to mennu ye a loŋ ko i ye a kerekere moo la ka a ye ko ite ye ɲiŋ dulaa taa baŋ, i ye sabati jee, walla i ye a ke i la dookuu dulaa ti. Doolu be jee, a maŋ ke i bee ti, bari doolu be jee, hani i be dookuu dulaa la waatoo meŋ na, i ka i la samaa doo ke jee, i ka i la samaa doo ke jee. Waraŋ hani i la dulaalu meŋ ko i be sabatiriŋ jee, bari kenendiŋ be kooma doroŋ, mennu ye dulaalu ɲiŋ dii i la, i naata a yitandi i la ko n be suula la jaŋ ne le. Wolu fanaŋ naata, a maŋ ke ko i suulata jee ko i be moo sabatindi la jee, hani i naata i ye a taa i ye a waafi, bari itolu le mu kenetiyolu ti. Yoo, moo meŋ ye a loŋ ko, maybe dindiŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be jee ɲiŋ kara fuloolu la, bari tuma doo alifaa meŋ ye a dii, wo maŋ tara baluuriŋ, i ye a dii alifaa meŋ fanaŋ na, wo maŋ tara baluuriŋ, wolu diŋolu le be baluuriŋ. Dindiŋ i ye a dii meŋ na, wo diŋo ka a je ko wo be ke noo la ɲaadii, bari ate wuluuta a loŋ ko a faa le ka dookuwo ke jaŋ. Ate wuluuta a loŋ ko a faa le la sabati dulaa mu ɲiŋ ti. Niŋ i ko i be wo taa la wo bulu, i ka naa a je ko, a ka a je ko i be n na kenoo taa la m bulu. Yoo, moo meŋ fanaŋ ye a loŋ ko wo le ye kene diyo ke, hani a tara ko a faamaa maŋ tara baluu, tumaŋ doo a faamaa ye a yitandi a la ko jaŋ mu n na kenoolu le, walla saatoo to ntolu le taalu mu kenoolu ti. Walla ate faŋo ye kalamutaroo ke ko kene mu kenoo, so wo fanaŋ naata wo semboo ɲiŋ, walla wo hakkoo meŋ be a, wo kene semboo be a, wo fanaŋ wo ɲinta a ye a taa, a ye a taamandi. I bi naa a je la ko problemoo commence. Yoo, tumoo meŋ kenetiyolu ye wo fonkoo ɲiŋ taamandi, wo le ɲiŋ ti ko, i ye dulaa dii moo la, a be sabatiriŋ jee, walla a la dookuwo daa be jee, bari i ye a je ko saayiŋ ko kene kuwo, kenoo le, kenoo ɲiŋ a kummaayaata walla kutu kuwo be jee le, i naata a taa bulu. Wolu ye wo ke tumoo meŋ na, i ye moolu fanaŋ mennu so kenoo la, walla moolu meŋ ye a loŋ ko i ye i sindi dulaalu to, i ye a ke i la doodaalu to, wolu fanaŋ naata landa tamboo ke ɲaadii. Daameŋ ye a loŋ ko i maŋ tara suurariŋ jee la, i la sene dulaa nteŋ, i la fenka dulaa. Bari ko a bulata dulaalu to meŋ nuŋ to ite ka dookuwo ke jee, walla a bulata dulaalu to meŋ ye a loŋ ko a sutiyaata i la, ite fanaŋ lafita puru ka wo dii moo doo la, hani a tara ko ite faŋo be siiriŋ daameŋ, i ye ite fanaŋ sindi wo to le. Woto meŋ keta, nuŋ to ŋa me kuwolu mennu tara laariŋ, ɲiŋ kara fuloo bee ye wolu taa ye a bondi jee, ɲiŋ naata ke problemoo ti kenoo ti. Bari meŋ naata kuwo fanaŋ daa jawuyandi, mansakundaa mennu sotota wo tumoo, wolu fanaŋ naata i daa duŋ kuwolu kono, kuwolu la mennu ye a loŋ ko i be dendiŋ ɲiŋ to. Yoo, n baadiŋolu, a fele waatoo fele a ye n so jaŋ ne, niŋ Ala sonta lookuŋ naa la n be tenteŋ na ɲiŋ na, ka kuwolu doolu taa ka i jiibee meŋ be dendiŋ ɲiŋ na, ka kuwo ɲiŋ taa ka diyaamoo kono taa ka a fonondi. Ka moo bee kontoŋ, moo meŋ ye a loŋ ko wolu le be i lamoyi kaŋ ɲiŋ audio la, aniŋ moo meŋ ye a loŋ fanaŋ ko i ye kuma soto, i be ɲanta meŋ fo la, walla i ye feŋ soto meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a yitandi, ka moolu hakkiloo yiriwandi jee, walla ka moolu hakkiloo bulandi jee, wo be ke la n ye kontaani kuu baa ti ka moo wo moo kontoŋ, moo meŋ ye a loŋ ko wolu le be i lamoyi kaŋ. Koteke, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Aliou S.K. Manjang. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ ali too niŋ ali kontoŋ seneŋo la, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Aliou S.K. Manjang. Ntolu le muruta naŋ jaŋ bii fanaŋ tubaa karoo tili 7 February, ka naa ke ali la programoo ti ali la, meŋ mu Aliou la waatoo ti. Programoo meŋ ye a loŋ ko wo le ka naa ali ye Gunjur Radio Janekoto FM meŋ be Gunjur saatoo kono, aniŋ Bulundaala FM meŋ be Brikama, aniŋ Home Digital FM walla Suu Radio meŋ fanaŋ be ali ye Brikama saatoo kono. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, baadiŋolu, wo lookuŋ tambila, wo lookuŋ fuloo meŋ tambita, ŋa diyaamoo kumaase, wo leŋ ko bankoo walla kenoo, a la kummaayaa, aniŋ fanaŋ kenoo ka soto ɲaadii, walla bankoo ka soto ɲaadii le, walla tara sabati dulaa, walla a keta ɲaa wo ɲaa doroŋ, moolu ka a yuusaani, a taamandi aniŋ feŋ wo feŋ. Ŋa diyaamoo foloo aniŋ meŋ na, ŋa kuwo taa ŋa a jiibee duniyaa kono baŋ, aniŋ Afrika kono, aniŋ Gambia kono, meŋ be dendiŋ kenoo la kummaayaa la, munaŋ na bii kenoo kummaayaata. Wo lookuŋ tambila n diyaamuta kene kuwo aniŋ luntaŋyaa ye ɲoo soto ɲaadii le. Ŋa yitandiroo ke meŋ to, ŋa wo yitandi ko dulaalu to niŋ i lafita a loŋ na jumaa lelu mu dulaa tonkoolu ti, walla jumaa lelu too ka fo dulaa to, kenoo, i bi naa kenoo talaaɲaa ɲiŋ jiibee la, i si naa tara ko meŋ be sabatiriŋ wo le ɲiŋ ti ko mennu taa mu dulaalu ti, ka mennu too fo dulaalu ti, kenoo ka ke wolu lelu taa ti. Ŋa a yitandi ko, ntolu bota daameŋ Afrika aniŋ Gambia, and more particularly, nte ŋa daameŋ to loŋ. Aniŋ jikita ko jamaa be wo le ɲaama, kenoo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka semboo dii moo la. Yoo, feŋ fula be jee meŋ ye a loŋ ko meŋ taa mu kenoo ti, walla kenoo be mennu bulu, walla saateetiyolu, feŋ fula be jee i niŋ moo buka ɲoo saba a la. Wo kamma la i kana luntaŋo niŋ duuriŋo bondi ɲoo kono saatewo to wo le ɲaama. Wo feŋ fuloo la wo le mu ti ɲaatonkayaa meŋ be alikaaliyaa, seefuyaa, fulanjaŋ wo leŋ kenoo ti. Ŋa a yitandi ko moo se mee saatewo kono ɲaa wo ɲaa, walla n se a fo ko niŋ moo luntaŋo naata, a bota naŋ dulaa doo to, luntaŋo se bo noo saatee to, meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ saatee doo bala, walla tundoo to, meŋ be ɲiŋ tundoo bala, walla luntaŋo se bo noo baŋ Gambia la banta la a ye naa. Niŋ a naata tumoo meŋ na, niŋ a lafita kenoo la, i ka dulaa dii a la meŋ ye a loŋ ko a be sabati la jee, aniŋ dulaa meŋ ye a loŋ ko a be baluwo soto la jee. Wo taayimoo, wo waatoo, kenoo ɲiŋ be ke la ɲaameŋ, a be ke la ko atelu taa ti, a too be fo la a kunna. Bari tumoo meŋ a maŋ tara wo kuwo ɲiŋ, a maŋ tara wo dulaa ɲiŋ to, a maŋ tara sabatiriŋ jee, walla a maŋ tara wo dulaa ɲiŋ dookuu kaŋ, i be a je la ko ite kenoo fo la a tooyaa kunna. Aniŋ ŋa meŋ fanaŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, hani kenoo be mennu tooyaa kunna, jamaa jamaa i ka kaabiiloolu too fo jee, walla i ka saatewolu too fo jee, saatee kaarii la kenoo leŋ jaŋ ti. Walla kaabiila kaari la kenoo le jaŋ ti, walla suu kaari la kenoo le jaŋ ti. Ka moo too kiliŋ naa buka fo kenoo kunna. Moo bayiri kenoo, niŋ meŋ mu ɲaatonkoo ti, niŋ wo bota jee doo le fanaŋ ka naa, meŋ ye a loŋ ko ate la tu, a ye melu taa, a ye tu a kooma. Ŋa a yitandi ko, hani a tara ko moo bota naŋ dulaa doolu to, a naata saatewo ɲiŋ kono. Bari i siita jee waatoo meŋ na, i ye a loŋ ko kaari siita jee le, i se a je i ka ke jenkoo le ti. I se i muta ko jee mu jenkoo le ti. Moo te a buloo cooti la, a ye a fo i ko muluntaŋo le ti, walla i naata le, walla kuu koteŋ meŋ niŋ wo mulunta meŋ be a ke la ko ŋa a fo ko fatamfansoo leŋ, meŋ be saateŋ diŋolu teema, lansaaroolu teema aniŋ naalaalu. Bari kuu dantaŋ be jee, niŋ i ye wo maa doroŋ, wo tumoo le i si naa je i ye a fo ite mu meŋ ti, walla ite bota naŋ mintoo le, walla ite naalaa le ti, wo le muŋ ti ɲaatonkayaa fulanjaŋ, wo leŋ keneti kuwo ti. Niŋ i ye korosiroo ke ɲiŋ feŋ ti, meŋ ka a ke ko i ka i buloo coodi moolu la ka a fo ko luntaŋ. Woto ŋa meŋ yitandi wo le fanaŋ ŋa a fo ko, ŋa meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko luntaŋo aniŋ bii n ka meŋ fo ka a fo ko foreigner, i la i maŋ ɲoo soto, walla i maŋ ɲoo soto. Ntolu bota daameŋ, African concept, walla Gambian concept, moolu ka a fo ko kaari mu luntaŋo le ti, aniŋ moo feŋ maŋ ɲoo soto ka a fo ko fo i banku diiyaa kayitoo soto le, walla fo i maŋ banku diiyaa kayitoo soto. A be dendiŋ meŋ na, wo le ko i be daameŋ to, i maŋ luwo soto jee, i ye i sindi le. I maŋ luwo soto jee, i ye i sindi le. Wo le ye a saabu, moo ka ke luntaŋo ti le a la bankoo faŋ kaŋ. Ɲaadii le, niŋ i bota i la saatewo to, i taata saatee doo, i ka ke jee luntaŋo ti le. Yoo, tumoo meŋ ɲiŋ duniyaa kuu kutoolu naata meŋ be ko banku diiyaa kayiti soto, wo le ye a saabu moo doolu be jee, hani i ye kayitoo soto, moolu ɲaa kono i bula luntaŋyaa buka bo noo. Bari meŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko a maŋ ke luutiyo ti, imma i ye a so luwo la le, walla luwo ɲiŋ taa a ye a saŋ ne. Wo le ye a saabu hani Kombo meŋ ye a loŋ ko santonkoolu taata jee still now, niŋ kuu doo be jee ka i be buloo maa, i ka a fo ko luntaŋo le mu i ti. Yoo, hani santoo to fanaŋ, meŋ bota santoo to, i taata santoo to, saatee doo, i taata saatee doo, niŋ i be ko kuu doo, i ka a fo ko luntaŋo le mu i ti. I ye a bo wo le ɲaama, wolu bee ɲaa kote kewo, meŋ bota naŋ bankoo ye banta la, a naata Gambiya, i ka i buloo coodi a la ka a je ko luntaŋo le mu a ti. Yoo, ŋa meŋ yitandi wo to fanaŋ, comme ça ka moolu hakkiloo bulandi, wo lookuŋ tambi la ŋa feŋo doolu meŋ taŋ ŋa maana. Ŋa a yitandi le fanaŋ ko, niŋ moo naata, luntaŋo naata saatewo kono, a ka jiyaa moo le yaa. Wo jiyaa meŋ a be jiyaa la meŋ yaa, a si ke noo a baadiŋ ti, walla a si ke noo alkaaloo faŋo ti, walla a ye ke seefoo ti, walla a ye ke moo ti meŋ niŋ a benta dulaa to, wo ye a samba naŋ. Niŋ a futata a ye tara dulaa to, niŋ a meeta, niŋ tumoo meŋ ye a loŋ ko a ye a ŋaniyoo yitandi ko a lafita sii la banku saatewo ɲiŋ kono le, i si naa i ye kenoo ɲiŋ taa, i ye a taa, i ye a dii a la. A be jee wo le ɲaama. Bari jamaa jamaa meŋ ka soto wo le ɲiŋ ti ko niŋ a tara a futata saatewo meŋ to, saatewo ɲiŋ a niŋ i mu moo kiliŋolu le ti, a niŋ muŋ ne ti, i bee mu moo kiliŋolu le ti. Niŋ n ko i bee mu moo kiliŋolu ti, a si ke noo i la diinoo kamma la, walla a si ke noo i la siyo kamma, i mu siyo meŋ ti. Niŋ i mu moo kiliŋolu ti, meŋ ka ke doroŋ, jamaa jamaa luntaŋ ka meŋ fisayandi, aniŋ saatenkoolu bee tara ɲoo kono. I si naa je ko a be tara saatewo faŋo teema niŋ kene be jee, walla a ye tara moo doo kooma, hani a si tara moo doo ye saatewo faŋo kono, meŋ ye a loŋ ko hani wo le faŋo siita a ɲaa saatewo kono jee. So, wo le ye a tinna jamaa wo jamaa, i bi naa tara la ko dulaalu mennu ye a loŋ ko moolu bee mu sii kiliŋolu ti jee, hani a tara ko luntaŋo le, i bi naa luntaŋolu faŋo tara la saatewo kono, walla i be tara dulaa to meŋ ye a loŋ ko hani niŋ duuriŋolu bee si tara siiriŋ jee, walla duuriŋolu danta daameŋ, itolu ka a naki wolu to jee, i ye saatewo ɲiŋ taa, i ye a taa, i ye a fanundi, bari i bee ka ke sii kiliŋolu le mu i ti, walla i bee mu diina kee kiliŋolu le ti. Bari waatoo doo be jee meŋ ka ke, niŋ luntaŋo naata, hani a tara ko a la naa foloo waatoo, a be saatewo faŋo kono le, suwo kono, a be wo le to. Bari tumoo meŋ a lafita koridaa la, jamaa ka meŋ jee, wo le ɲiŋ ti ko, i ka luntaŋo je la, a ka meŋ fisamanteyandi, wo le ɲiŋ ti ko a ye loo saatewo ye banta la. A ye loo saatewo le banta, a si ke noo wo le ko saatewo ye, aniŋ saatewo teema, i si a je ko ate be kara doo la jaŋ, bari i ka saatewo je, walla saatewo be kara doo la jaŋ teŋ, ate be saatewo ye kara doo la, walla saatewo be konoto, ate ye naa loo saatewo ye korosimaŋo to. Wo bee ka ke noo le. Walla saatewo la wuloo, dulaa to meŋ ye a loŋ ko i la kunkudoo dulaa le mu, bari feŋ maŋ ke jee doroŋ, ate si a je ko a bi taa loo la woto maafaŋo le. Bari jamaa la jeeroo, moo te wo, bari niŋ i ye a korosi, ŋa a tara tumandoo, a maarii si a muta ko aniŋ wo le sondomoo, aniŋ a sondomoo niŋ wo le bi taa. Wo le ye a saabu i bi naa je la ko dulaa tundoolu mennu ye a loŋ ko moolu ye i loŋ, because Gambia wo Gambia ye tundoo soto le. Tundoolu mennu ye a loŋ ko moolu ye i loŋ ko Dulaa tonkoolu le, dulaa kaariŋ kundankoolu le siyaata jee. Niŋ moo koteŋ naata i kaŋ meŋ ye a loŋ ko a niŋ i maŋ muluŋ, i bi naa tara ko a ka tara a loo a faŋ ye dulaa doolu to. Bii i ka naa wo dulaalu le je saatee, i ka naa wo le je bii doolu keta saatewolu ti. Dulaa doolu faŋ ka wara, i ka wara dulaalu ti mennu faŋolu ye a loŋ ko wolu le dulaalu te keeriŋ. Kono saayiŋ niŋ i si loo saa tundoo doolu kaŋ, i ye korosumaŋ saatewolu je, i be wo doolu korosi la wo to, walla tundoo doolu kaŋ, i bi naa tara niŋ i be duŋ kaŋ saatoo kono, i ka moo doolu le tara jee. Wolu jamaa jamaa, i niŋ saatee tiyolu faŋolu siidulaa, itolu le, i ka futa itolu le force ma, walla i ka labeŋ itolu le ma, i naa futa saatee tiyolu ma. Waati doo meŋ ka ke, wo doolu ka tara wo ɲaama, ye mee, niŋ i fanaŋ yiriwaata, bari niŋ mennu mulunta wolu le ka naa kafu i ma. Niŋ i yiriwaata, i yiriwaata, i yiriwaata, i si naa je a ka a fayi saatewo ti. Walla a sewo saatee doo ɲiŋ too taa, saatewo meŋ a ye a tara, a ye wo doo taa, bari i ye feŋ doo laa a kaŋ meŋ be a je la ko ɲiŋ mu saatee kutoolu ti. Walla a ye saatewo ye too soto, a ye ɲiŋ dulaa kutoo, a ye too soto meŋ ka a je ko a niŋ ɲiŋ doolu maŋ kiliŋ. Hani too faŋo niŋ i ye a fo, i ka a loŋ ko ɲiŋ doolu niŋ ɲinnu maŋ kiliŋ. Jamaa jamaa, niŋ meŋ ye korosiroo ke santata saatewolu to jamaa jamaa, i bi naa wolu doolu, i bi naa i tara wo le ɲaama. Bari hani kombo fanaŋ daameŋ ye a loŋ ko jamaa naata tara jee, i bi naa je la saatewo doolu fanaŋ kosorota, i ye a fo bii i doolu alikaaloolu soto, ke a kumaasita ɲiŋ siifaa ɲaa. Bari n ka meŋ fo jaŋ to wo le ɲiŋ ti ko niŋ luntaŋo naata, kene tiyolu mennu be jee, wolu le ka taa i ye a jiyaa suwo kono. Niŋ a pareeta a lafita siyo la jee, i si kenoo taa i ye a dii a la, a duŋ tara dulaa meŋ ye a loŋ ko a be domoroo ke la jee, walla a la baluu dulaa. A si tara i fee jee, saatewo dadaa daameŋ, ate fanaŋ be coki la wo le la i tenteŋ. Bari waatoo doo meŋ ka soto, niŋ luntaŋo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ saatenkoolu, a fee a niŋ i la kuwo te taa, walla a niŋ i la kuwolu maŋ muluŋ, meŋ ka ke doroŋ, a ka taa loo a faŋ ye. A la loo a faŋ ye, a si ke noo ate bi taa saatewo neŋo le to. Saatee neŋo to. A maŋ ke ko saatewolu daŋ daameŋ, ate be a daŋ coki la wolu to hani, a be kenoo soto la daameŋ to saatewo neŋo to. Bari wo tumoo, moolu ka a je ko bari a lafita wo le la i ye a dii a la, moolu maŋ kuu doolu buta i kuŋo kono, n kana ɲiŋ ke walla ɲiŋ. Walla a ye taa saatewo faŋo la wuloo to, i bi naa je ko a niŋ saatewo faŋo teŋ kene doo be tara i teema. A be wo dulaalu ka tara wo le ɲaama, i naa yiriwaa, yiriwaa, jamaa ka naa labaŋ saateeyaa la. Bii saatee riŋo doolu sotota, walla hani doolu keta saatee baa ti, ka wara saatee doolu ti, mennu ye a loŋ ko, wolu le sindi, i bi naa tara ko kuwo doolu ka ke wo le ɲaama. Bari n be meŋ fo kaŋ doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a je bii n be ɲiŋ doolu fo kaŋ, wo le n be diyaamu kaŋ kenoo la, kenoo la kummaayaa, niŋ kenoo ka soto ɲaadii, ɲiŋ doolu mu siloo doolu le ti, kenoo doolu sotota ɲaameŋ, walla moolu ka kenoo dii, wo le ɲiŋ ti ko, na taroo, ŋa mennu tara, wo le kenoo buka waafi, i ka moo so kenoo la le. I buka moo so kenoo la. Kenoo, imma i ye moo so a la, walla moo ye a ke i taa, moo ye a ke i taa, walaŋ a ye ke a niŋ sila la, meŋ ye a loŋ ko doolu le naata i boyita doolu kaŋ, i ye kenoo ɲiŋ taa i bulu. Wolu mu kuu doolu le ti, niŋ i naata siiɲaa doolu jiibee, comme ça niŋ i ye kara doolu, Gambia dulaa doolu, moolu ye a kalamuta ko doolu le, moo koteŋo doolu le foloota jee, bari keloo keta jee, saayiŋ dulaa naata ke doolu taa ti, i bi naa je ko i ye mennu noo, wolu la keloo keta i ye mennu nooroo ti. I ye mennu noo, wolu la kenoo naata ke mennu nooroo ti, wolu le naata taa naata ke atolu la kenoo ɲiŋ to. Yoo, meŋ be jee koteke ka a yitandi ko kenoo buka waafi nuŋ to, kenoo ɲiŋ i ka moo too fo a kunna, tumoo meŋ ye a loŋ ko a be a dookuu kaŋ, walla tumoo meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ jee, kaari la koridaa, kaari la kunkoo, kaari la suunafeŋo, kaari, bari niŋ kenoo pampatammaa lem, i ka saatewo le too fo a kunna, walla i ka a biiloo too fo a kunna, walla i ye suwoo too taa, i ye a fo a kunna. Kuwolu be laariŋ wo le ɲaama. Fo tumoo meŋ ye a loŋ ko falindiroolu keta, Gambia fanaŋ bulata bankoolu kono, mennu ye a loŋ ko i be mulunta ɲooɲaa kaŋ, mulunta ɲooɲandi kaŋ feŋolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le be ke kaŋ dulaa doolu to, tubaaboolu la naa aniŋ i la marali ɲaa keeɲaa, aniŋ i ka kuwolu taŋ samba niŋ siloo meŋ na. Wo ye a ke noo ko bii, wo 1991 ka taa 1992, luwaa doolu naata, mennu ye a loŋ ko doolu be jee ka a fo Land Act aniŋ Physical Planning Control Act aniŋ Land Acquisition and Compensation Act. Wolu bee mu luwaalu le ti meŋ ye a loŋ ko i sotota hani naata ko wolu doolu mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko falindiroo doolu keta jee, bari suŋolu sitaata ɲiŋ waatoo doolu le la. Biriŋ wolu doolu sotota, kuwo doolu naata, i ye wolu taa i ye i landi kuu, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ kenoo soto ɲaa la, surtout kombo bankoolu kaŋ, kombo bankoo kaŋ. Yoo, hani a tara ko wo luwaalu la naa santoo to kenoolu be laariŋ jee, moolu maŋ a baake, bari meŋ sotota wo le ɲiŋ ti ko komboo bankoo kaŋ, kenoo ɲanta soto la ɲaameŋ, aniŋ i be kenoo taa la ɲaameŋ. A ye falindiri ke wo to keeɲaa la meŋ keta ko nuŋ to kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, a wo le taa, a ye i taa, a ye i bondi noo to. Bari meŋ naata kummaa wo bee kono, wo le Land, I mean, the Acquisition Act and Compensation Act, wo le luwaa ti meŋ ye semboo dii mansa la, puru kenoo meŋ ye a loŋ ko ate ye a je ko bankoo la sooloo be a kaŋ ne, anduŋ i be a taamandi la moo bee la nafaa la, i si a taa noo moo bulu le. Wo le ɲiŋ ti ko ite la kenoo, i be daameŋ to, walla hani a tara i la suu wo le mu, bari i ye a je ko siloolu niŋ a benta, walla bankoo suulata jee la le, i si naa je i ye a taa, i be a taa la i bulu le, i ye naa i ye dulaa doo dii i la, a ɲanta ke la wo le ɲaama, i ye dulaa doo taa, i ye a taa i ye a dii i la, walla i ye kodoo taa i ye a dii i la, daameŋ i ye a loŋ ko i si feŋ soto noo, meŋ ye a loŋ ko i ye a bondi i buloo kono. So, ɲinnu bee naata ke feŋ ti mennu ye a loŋ ko i naata duŋ kene kuwolu kono, ɲinnu doolu keta kuu ti bari, niŋ i ko mansakundaa, jumaa le mansakundaa ti, i te i buloo laa noo la i ye moo muta a buloo kono, i ka a ko ɲiŋ ne mansakundaa ti. I ka diyaamu moolu le la, moo kiliŋ kiliŋ naa mennu ye a loŋ ko i fanaŋ ye feŋ soto i sondomoo kono le, i ye kuwo doolu soto ŋaniya kendoo, doolu be jee ŋaniya fuuriŋ, doolu be jee i ye miira kendoolu soto i faŋ to aniŋ kenetiyolu, doolu be jee i ye miira kendoo soto, miira fuuriŋ soto i faŋ to aniŋ kenetiyolu, mennu ye a loŋ ko tumandoo ate maŋ tawo wo moolu kono. So, wolu doolu naata kuwo doolu taa, mansakundaa too taamandita kuwo doolu to, ka a je ko kene kaariŋ be a ke la mansakundaa la karoolu la, walla kene kaari be looriŋ mansakundaa tooyaa la, mansakundaa la reserve wo le ɲiŋ ti, walla mansakundaa ɲiŋ kere kere kuwo doolu le kamma, i ka naa doolu je, i si naa bondi jee i ye a ke i faŋ sunkuwolu kamma, m bi naa futa la wolu bee to le. Bari meŋ be doroŋ wo le ɲiŋ ti ko biriŋ ɲiŋ act, ɲiŋ luwaalu naata, wo ye a ke noo ko banko kenoo sotoɲaa, a niŋ a taamandiɲaa, a keta problemoo to surtout dulaalu to meŋ be ko komboo bankoo kaŋ. Biriŋ wo bota jee, ko kenoo faŋo la problemoo faŋo la kumaasoo ye a ke fonkoo ti, a keta tumoo meŋ moolu kumaaseeta baake ka bo santoolu to ka naa komboolu to. Tooɲaa, niŋ meŋ ye Gambia la taarihoo jiibee, ntolu mu dindiŋ ti, bari n ka meŋ karaŋ moolu buloo kono, aniŋ ŋa meŋ moyi alifaalu la, wo le ɲiŋ ti ko, waati sotota, moo jamaa yuutata ka bo santoolu to ka taa kombo. A be wolu kono, wo le ɲiŋ ti ko mennu ye a loŋ ko wolu le naata i ye i faŋ mara naŋ, mennu mu Biritisolu ti, i ye policy mennu landi, wo le ɲiŋ ti ko i ye kuwolu mennu landi, wo be wo doolu kono le. Bari a be wolu kono, wo le ɲiŋ ti ko feŋolu mennu ye a loŋ ko i ye moolu ɲaabondi i la, walla i ye a ke ko moolu ɲaabota i la. I ye wo kaaniŋ, i ye wolu ke dulaalu le to, mennu ye a loŋ ko moo bee te futa la a ma. Bari ŋa ali kalamuta ko Biritisolu biriŋ i futata Gambia, i la kuu jamaa i ye a bee ke Banjul maafaŋolu la. Yoo, kuu meŋ ye a loŋ ko moolu ka samaa dookuwo la, moolu si feŋ soto noo jee, karaŋ na karoo la le mu baŋ, walla mansakundaa la kuwolu la, walla i ye a jamaa ke wolu to. Yoo, niŋ moo wo moo lafita feŋ soto la wo to, i maarii be bo la santoolu to, i ye taa dulaa to. Fulanjaŋ fanaŋ, waati sotota, moolu ka feŋolu mennu taa ka i dookuu, i ye a ke noo le ko i ye wo taa, i ye dookuu doo samba naŋ meŋ ye a loŋ ko moolu si kirikiri wo le nooma, wo le mu tiya dookuwo. Tiya dookuwo niŋ maani dookuwo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a kummaa baata santoolu to. Bari waati sotota, maani dookuwo lafita jii la tiya dookuwo ɲaama, bari tiyoo ka ke feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ka a bondi Gambia le, i ka a samba banta. Wo policy ye a saabu noo, walla wo feeroolu meŋ ye i landi teŋ, wo ye a saabu ko moolu ye i ɲaatiŋ tiya dookuwo la, niŋ tiyoo pareeta waatoo miŋ na, ka i bondi Gambia ka i samba banta, moolu ka soola dookuulaalu la, walla ka soola dookuulaalu la pooroolu to aniŋ dulaa koteŋolu to. Wo fanaŋ ye a saabu noo ko moo jamaa naata ka bo naŋ santoolu to. Aniŋ ɲiŋ bulumaa kalaŋ dookuwo doolu mennu ye a loŋ ko niŋ tumoo koleyaa be keriŋ santoolu to, aniŋ samaa duŋ fanaŋ maŋ tara keriŋ tilikandoo, wolu mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moo ka a faŋ soto noo wo to kodoo la karoo la, walla tarabaliyaa santoo to, wo fanaŋ ye a saabu noo ko moolu bota naŋ santoolu to, i naata naŋ kombo. Ɲiŋ bee naata ke noo ko kuu ti meŋ ye a loŋ ko moolu ɲaata siyaa baake kombo, Banjul kono, doolu keta luwaasilaalu ti, bari biriŋ Banjul na kuwolu fenkata domandiŋ, doolu fanaŋ bota naŋ Banjul kono, i fintita naŋ ka naa kenoolu soto dulaalu to taariŋ Banjul na dandaŋo la, dulaalu mennu be ko, ɲiŋ dulaa kutoolu mennu be ko, dulaalu mennu be ko Serekunda ɲolu aniŋ ɲiŋ dulaa koteŋolu mennu ye a loŋ ko moolu naata ka labaŋ sii la jee. Wo taayimoo la, kenoo hani a tara ko i ka kodu bondi a kunna, bari a maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a warata. Bari wo koolaa, meŋ fanaŋ naata ke wo le ɲiŋ ti ko moo koteŋo doolu fanaŋ bota naŋ bankoo ye banta la le, mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ ɲaatilinta Gambia la. A be wolu kono, meŋ daliiloo meŋ ye wo saabu, wo le ɲiŋ ti ko koleyaa doolu meŋ keta bankoo doolu kaŋ. A be wolu kono keloolu, a be wolu kono fankoo la koleyaa, aniŋ Gambia la doyaa, aniŋ job opportunity, wo le ɲiŋ ti ko dookuwo la sotoo sooneeyaa jee, wo ye a saabu nuŋ moo doolu bota naŋ dulaa doolu to, i naata Gambia kono. Doolu bota naŋ dulaalu to, i naata fiitaayaalu la, doolu naata masoŋyaalu la, doolu naata, wo to moo ka a meŋ ko suruka, moo naa mooyaa samaa dookuwo la, walla i naa yaa tiyasoo la, walla wo siifaalu. Aniŋ mennu faŋolu niŋ wolu mu doolu ye naa ɲeedeemoolu la, aniŋ dulaa koteŋolu, wolu jamaa naata aniŋ luntaŋyaa siloolu la, jamaa naata sii koteke. Biriŋ wolu fanaŋ siita, wolu fanaŋ na siyolu dulaalu to, wolu fanaŋ ye dulaalu taa, kenoolu kumaasita ka kenoolu taa, ka i taa ka i dii. Wolu fanaŋ na jamaalu, wo waatoo, niŋ i be kenoo dii la, hani kodi ka bo jee, a maŋ ke kodi ti meŋ ye a loŋ ko a siyaata. Walla tumandoo faŋ meŋ ka ke surtout Kombola dulaalu to meŋ ye a loŋ ko baadeema dulaalu lelu mu jee. Moolu mennu naata jee, maybe i bi taa alifaalu le ye dulaa dii i la, i ye a fo ko kaari ye sii jaŋ. Aniŋ ɲiŋ moo koteŋ koteŋolu mennu bota naŋ bantala bankoolu. Aniŋ fanaŋ Gambia fanaŋ naata ke dulaa to, moo doolu fanaŋ ɲaatinta waafiroo la aniŋ kuu koteŋo doolu. Wolu fanaŋ naata ke dulaa, moolu lelu ti meŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ naata i fansuŋ kenoolu soto dulaa to. Woto meŋ naata ke doroŋ, moolu naata dii baake Kombo le kaŋ. Gambiyanoolu mennu faŋolu be santoo to, wolu ɲaatilinta Kombo la. Aniŋ Gambiyanoolu mennu fanaŋ, moo koteŋ meŋ ye a loŋ ko i be Gambia le bantala, Gambia la moolu mennu naata dulaa to, wolu fanaŋ naa ɲaata dii Gambia la. Kene kuwo naata ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a fenkata, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ futa koleyaa to, bari kenoo naata ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko moolu ɲaatilinta a la. Bari niŋ moo be a fo la tumoo meŋ ye a loŋ ko kenewolu faŋo keta kuu ti, a keta, a bota ka a fo doroŋ ko kenoo mu dulaa le ti ka sabati jee, kenoo mu dulaa le ti ka baluu jee, kenoo mu dulaa le ti ka ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye i la sooloo soto jee, meŋ maŋ ɲaŋ ka a fo ko ka a ke naafulu soto dulaa ti. Wo kuwolu kumaaseta waatoo meŋ na ka bo jee, fo kuu keta duŋ naata, wo keta ɲiŋ, n si a fo doroŋ ko sanji 30 koomaŋ ti ka taa sanji 20, wolu maafaŋo la le. Tumoo meŋ ye a loŋ ko Gambiyanoolu faŋolu kumaaseta ka finti ka taa taamoo la. Jaayi jamaa. Tooɲaa taamoo mu dulaa feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a meeta ka Gambiyanoolu bulu le, ka bo Gambiya ye taa dulaa doo to. Bari ɲiŋ sanji 20 meŋ tambita walla meŋ siyaata wo to domandiŋ, Gambiyanoo meŋ naata finti a siyaa baata le. Doolu jamaa jamaa nuŋ to, n si a wo tumoo nuŋ, moolu ka taa aniŋ duuma siloolu le la kiliŋ kiliŋ ne. Aniŋ janniŋ i ka futa i ka waati jamaa taa, wo le ɲiŋ ti ko i ye bo Gambia i ye taa dulaa Sierra Leone, you know, walla i ye bo Gambia i ye taa Nigeria, i ye bo Nigeria i ye taa dulaa doo to, i naa futa fo i futa Europe. Yoo, bari nuŋ to meŋ ka taa niŋ plane siloo la, a maŋ ke moo meŋ siyaata. Jamaa jamaa i ka wo tara moolu lelu kono meŋ ye a loŋ ko i faamaaɲolu ye suki dulaa soto mansakundaalu kono, walla i faamaaɲolu be mansakundaa dookuwolu la, walla moolu le mennu ye a loŋ ko doroŋ i ye i faŋ soto. Bari muŋ ne naata ke, kuu doolu le fintita, meŋ ye a ke noo ko taamalaa siyaata be ko ɲiŋ back way, Spain neŋ baŋ ka taa niŋ Italy walla dulaa koteŋ. Aniŋ fanaŋ ɲiŋ student visa mennu ye a loŋ ko i fintita ka taa United States, aniŋ ka taa UK, aniŋ fanaŋ tumoo meŋ ye a loŋ ko Angleterre mansakundaalu fanaŋ ye i la sooloo yitandi dokitaroolu la, noosoolu la, aniŋ kuu koteŋ jamaalu. Wo ye a saabu ko moo jamaa fintita ka bo Gambia kono ka taa, Gambia diŋolu ka taa Gambia banta la. Wolu la taroo jee, jamaa, a naata ke moolu ɲaa koto kuu ti ko i la taamoo la kummaayaa, walla i la taamoo ke moolu ɲaa koto kuu ti, wo le ɲiŋ ti ko i ye kenoo soto dulaa to. Moolu naata kidi kenoolu kaŋ Kombo. Wo fanaŋ niŋ meŋ naata sii, wo le ɲiŋ ti ko dulaa doolu to Kombo, dulaa doolu to, daa mennu ye a loŋ ko nuŋ to moolu maŋ a muta ko moolu be sii la jee, siloolu naata bo jee, walla sila kendoolu naata bo jee, walla yiriwaa kuwolu futata jee, niŋ i naata jee comme coastal road be wolu kono, aniŋ dulaa koteŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le loota, wo naata ke dulaa to, kenoolu doolu meŋ ye a loŋ ko hani jee moolu mennu ye a loŋ ko wolu le faŋolu taa mu jee, hakkiloo maŋ tara a kuwo kaŋ, i naata je ko kuu le meŋ ye a loŋ, dulaa le meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Yoo, ɲinnu lelu taata i kafuta ɲoo ma, kenoo naata bo ka a fo ko doroŋ siidulaa leŋ, a naata ke muŋ ti businessoo. A naata ke muŋ ti businessoo, meŋ ye a loŋ ko moo ka kenoo saŋ i ye naa waafi kotenke moo ma, walla moo ka a la fenkoo bee ke kene waafoo ti, a la businessoo a ka a bee ke kene waafoo ti, walla a naata ke aniŋ feŋ ti, moo ka a muta ko niŋ kenoo be m bulu, woto kodoo be m bulu. Comme ça, ŋa a yitandi ɲaameŋ nuŋ to, kenoo maŋ tara a la monetary value, walla ko ka a fo ko a be kodoo sii la, wo tumoo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ, bari kenoo ka dii i la, a ka so le. I naa mooyaa, niŋ nte niŋ bii jamaa be jee i siita Kombo, Kombo daa wo daa la, a keta Serekunda ɲolu maafaŋ walla hani Kombo santoolu to le ma, i bi naa jamaa tara i siita jee, i maŋ kodoo joo, Wate comme ça, i ka a fo ɲaamiŋ, nunte i ka a fo i ye ne ko a jiibee i ɲaa danta daameŋ, walla i fee si daameŋ to taa noo, i ye dulaa pikaloo loo jee, walla i ye i la dulaa ɲiŋ taa i ye a sumaa niŋ wo to. Jamaa loota niŋ wo ɲaa la, jamaa te a fo la ko ŋa feŋ dundi n na koridaalu kunna. Wo tumoo koridaa maŋ monetary value soto. Bari wo, bari muŋ ne be keeriŋ wo tumoo, ŋa a fo ɲaameŋ, na aadoo niŋ na tariku kotoolu ye kuwo landi n kaŋ ɲaameŋ, wo le kenoo ka diyaa niŋ wo keeɲaa ɲaama. Moo lafita ko a be sii la dulaa to, anduŋ ite la sooloo te jee, i ye a dii a la. Anduŋ niŋ i ye a dii a la tumoo meŋ na, a ka ke a taa le ti, bari niŋ a bota jee, a buka ke a taa ti. Kuwolu be nuŋ wo le ɲaama. Yoo, bari ɲiŋ taamoolu kumaasita ka bo Gambia, aniŋ moo koteŋolu la naa Gambia, aniŋ yiriwaa doolu naata futa dulaalu to, mennu ye a loŋ ko nuŋ to moolu maŋ i muta ko yiriwaalu be futa la jee, meŋ be ko electricity, walla siiloolu, walla kuraŋolu aniŋ siiloolu futa dulaalu to. Daameŋ ye a loŋ ko moolu maŋ i yillaa ko moolu be futa la jee, walla wolu be futa la wo to. Yiri dulaa kenoolu mennu ye a loŋ ko i be wo to maafo la, wolu naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moolu ye a je ko ɲiŋ dulaa be ke la dulaa kummaa le ti, walla ɲiŋ be ke la dulaa le ti meŋ ye a loŋ ko moolu be naa labaŋ na jee, walla ɲiŋ be ke la dulaa le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye feŋ ke jee a be kummaayaa la. Wo taamoo, mennu taa mu wo dulaalu ti, dulaalu mennu ye a loŋ ko i maŋ jee muta feŋ dulaa kummaa ti, i hakkiloo naata taa jee. Ɲiŋ nana, aniŋ meŋ naata comme ça ɲiŋ real estate fonko business o meŋ fanaŋ naata, company ye loo, i ye kene baa taa, i ye a saŋ moo bulu, i ye naa kuntuŋ kuntuŋ ka a dii moolu. Ɲiŋ bee keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye kenoo la problemoo taa, a ye a kumaasee Gambia la bankoo kaŋ. Bari saayiŋ meŋ be ke la doroŋ, meŋ keta doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko kenetiyolu, mennu ye a loŋ ko moolu ka i buloo coodi, surtout Kombo, n be Kombo la karoo le la. Niŋ n ko Kombo, niŋ ntolu la Jaarama faŋo, niŋ i ko Kombo, n ka taa kaari le, a taata Kombo le, a maŋ ke ka a fo ko bii n ka a fo daŋ West Coast Region, hani, meŋ a maŋ ke ka a fo Gunjur, Sanyang, Brikama, walla hani, ntolu ye a je ko kaari le, a taata Kombo le, i ka meŋ fo jee, wo le ɲiŋ ti ko hani Serekunda i si a bee kumandi Kombo la. Yoo, bari niŋ i be Kombo kono, niŋ i ko kaari be Kombo le, Serekunda daa te duŋ noo la wo kono. Walla dulaa doolu niŋ i ko Kombo, i be Kombo le, Serekunda daa te duŋ noo wo kono. Yoo, nte meŋ ka diyaamu, nte mu Jaarankoolu ti. Yoo, niŋ i be ntolu lamoyi ko kaari be Kombo le, woto i ka meŋ fo jee Serekunda niŋ Kombo bee be wo kono. Yoo, niŋ n ko jaŋ Kombo, woto n maŋ tara Kombo, comme ça, Kombo East, walla Kombo South, walla Kombo North, n maŋ tara wo dammaa la, n be Kombo niŋ Serekunda bee le. Woto n be meŋ fo kaŋ jaŋ, tumoo meŋ ye a loŋ ko wolu doolu kumaasita, siiloolu kumaasita ka ke dulaalu to, yiriwaa kuwo doolu futata dulaa doolu, karambuŋolu futata jee, electricity futata jee, kuraŋolu futata jee, aniŋ taamoolu fanaŋ kumaasita taamoo la, kenoo naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a keta source of income ti, walla ka kodoo taa ka a duŋ moo buloo kono. Muŋ ne naata la ke wo kaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko kenetiyolu leŋ, Kombonkoolu, kenetiyolu. Dulaalu be jee mennu ye a loŋ ko nuŋ to i si moo taa i ye a so jee, walla i ye moo fuu jee la, bari a maarii be sabatiriŋ jee le. Comme ça ŋa a fo ɲaameŋ, nuŋ to kenoo ka diyaa niŋ wo le la. I ka dulaa dii moo la, a ye sabati jee, a la sabatoo kamma jee, jee ka ke a taa ti. A maarii sabatita jee, a la kunkoo ke jee, wo maarii too le ka fo dulaa kunna. Hani a tara ko a maŋ ke jenkoo ti, a naata le. Yoo, dulaalu la sotoo kamma, ɲiŋ, comme ça, yiriwaa kuwolu la naa kamma, wo ye a ke noo ko wo moolu fanaŋ hakkiloo naata muru i la dulaalu to. A maŋ daŋ wo dammaa fanaŋ na, yoo, moolu mennu fanaŋ, i ye wo dulaa fanaŋ taa i ye a dii moolu mennu na, i ye a dii wo moolu mennu na puru i ye sii jee, aniŋ i ye dulaa doo dii i la puru i la dimbaayaalu, walla hani a tara ko wolu fanaŋ biriŋ i be a dii la, dammaa taata siyaa fo a ye kara la, a mooɲoo siifaa doolu naata kafu a ma, i naata dulaa doo soto wo kamma, i fanaŋ ka dookuwo ke jee, wolu fanaŋ naata ko, ka a je ko, bari n too ka fo ɲiŋ kunna, hani a tara ko i ye a dii n na le, i maŋ feŋ bondi jee, wolu fanaŋ naata kuwo ɲiŋ taa ka a je ko i lafita ka a ke i taa ti. Like, n fanaŋ be a taa la, n si tasarrufoo ke noo jee, wo leŋ ko n si kuu ke noo jee, bari a be n taa, n si a waafi noo. Ɲiŋ ne naata ke problemoo ti meŋ ye a loŋ ko a semboo warata, wo le ɲiŋ ti ko dulaalu to mennu ye a loŋ ko moolu mennu taa mu jee ti, nuŋ to jee maŋ kummaa ɲaa koto, i hakkiloo naata muru jee kaŋ. I ye dulaa meŋ fanaŋ taa i ye a dii doolu la i ye sii jee, siyo kamma aniŋ dookuwo kamma, wolu fanaŋ pareeta ka a bondi i bulu, i ye a dii moo la, waafiroo la karoo la, ɲiŋ naata ke problème baa ti, meŋ ye a loŋ ko wo ye kene kuwo ɲiŋ taa a ye a warandi. Bari niŋ i ye korosiroo ke wo teema to, ɲiŋ moo fuloolu, walla kenetiyolu, aniŋ i ye kenoo dii mennu la, wo i bi naa tara ko wolu bee kodoo kamma, naafuloo kamma, aniŋ kuu koteŋ kamma, i bee ye kuu tiɲaa, i bee ye kuu tiɲaa, walla ye kuu landa tamboo ke kuu la meŋ ye a loŋ ko wo le ye kene dindoo ɲiŋ taa, a ye a taa, a ye a govern, wo le marata kuwo ɲiŋ, comme ça n na aadoolu, n na tara kuu kotoolu. Bari ŋa meŋ fo doroŋ wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i ye kenoo taa i ye a dii moo la, puru a ye sabati jee, walla puru a la dookuu, a ye ke a la dookuu daa ti. Woto, wo maarii taa le wo ti by use, bari a maarii be a taamandi kaŋ ne, walla a maarii be dookuwo ke kaŋ jee le, a la dookuu daa le, anduŋ fanaŋ a be sabatiriŋ jee le. Wo mu kiliŋ ti. Aniŋ i ye kenoo meŋ dii ite fanaŋ na, ɲiŋ tumoo meŋ ye a loŋ ko i la suula daa te jee, a maŋ tara i la dookuu daa to, i maŋ hake taa i bulu jee puru i ye a taa i ye a waafi, walla i ye a dii moo doo la, bari i ye ite faŋo soŋ ɲiŋ dulaa la. Bari saayiŋ biriŋ ɲiŋ kene kuwolu naata, muŋ ne naata ke? Doolu ye landa tamboo ke kara fuloo bee la. Landa tamboo keta aniŋ siloolu la, kenetiyolu, dulaalu to mennu ye a loŋ ko i ye a kerekere moo la ka a ye ko ite ye ɲiŋ dulaa taa baŋ, i ye sabati jee, walla i ye ke i la dookuu dulaa ti. Doolu be jee, a maŋ ke i bee ti, bari doolu be jee, hani i be dookuu dulaa la waatoo meŋ na, i ka i la samaa doo ke jee, i ka i la samaa doo ke jee. Waraŋ hani i la dulaalu meŋ ko i be sabatiriŋ jee, bari kenendiŋ be kooma doroŋ, mennu ye dulaalu ɲiŋ dii i la, i naata a yitandi i la ko m be suula la jaŋ ne le, wolu fanaŋ naata, a maŋ ke ko i suulata jee ko i be moo sabatindi la jee, hani i naata i ye a taa i ye a waafi, bari itolu le mu kenetiyolu ti. Yoo, moo meŋ ye a loŋ ko, maybe dindiŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be jee ɲiŋ kara fuloolu la, bari tuma doo alifaa meŋ ye a dii, wo maŋ tara baluuriŋ, i ye a dii alifaa meŋ fanaŋ na, wo maŋ tara baluuriŋ, wolu diŋolu le be baluuriŋ. Dindiŋ i ye a dii meŋ na, wo diŋo ka a je ko wo be ke noo la ɲaadii, bari ate wuluuta a loŋ ko a faa le ka dookuwo ke jaŋ. Ate wuluuta a loŋ ko a faa le la sabati dulaa mu ɲiŋ ti. Niŋ i ko i be wo taa la wo bulu, i ka naa a je ko, a ka a je ko i be n na kenoo taa la m bulu. Yoo, moo meŋ fanaŋ ye a loŋ ko wo le ye kene diyo ke, hani naata ko a faamaa maŋ tara baluuriŋ, tuma doo a faamaa ye a yitandi a la ko jaŋ mu n na kenoolu le, walla saatoo to ntolu le taalu mu kenoolu ti. Walla ate faŋo ye kalamutaroo ke ko kene mu kenoo, so wo fanaŋ naata wo semboo ɲiŋ, walla wo hakoo meŋ be a, wo kene semboo meŋ be a, wo fanaŋ wo ɲiŋ taa a ye a taa, a ye a taamandi. I bi naa a je la ko problemoo commence. Yoo, tumoo meŋ kenetiyolu ye wo fonkoo ɲiŋ taamandi, wo le ɲiŋ ti ko, i ye dulaa dii moo la a be sabatiriŋ jee, walla a la dookuu daa be jee, bari i ye a je ko saayiŋ ko kene kuwo, kenoo ɲiŋ a kummaata walla kutu kuwo be jee le, i naata a taa a bulu. Wolu ye wo ke tumoo meŋ na, i ye moolu fanaŋ mennu so kenoo la, walla moolu meŋ ye a loŋ ko i ye i sindi dulaalu to, i ye i ke i la doodaalu to, wolu fanaŋ naata landa tamboo ke ɲaadii. Daameŋ ye a loŋ ko i maŋ tara suulariŋ jee la, i la sene dulaa nteŋ, i la fenka dulaa. Bari ko a bulata dulaalu to meŋ nuŋ to ite ka dookuwo ke jee, walla a bulata dulaalu to meŋ ye a loŋ ko a sutiyaata i la, ite fanaŋ lafita puru ka wo dii moo doo la, hani naata ko ite faŋo be siiriŋ daameŋ i ye ite fanaŋ sindi wo to le. Woto meŋ keta, nuŋ to ŋa meŋ kuwolu mennu tara laariŋ, ɲiŋ kara fuloo bee ye wo le taa i ye a bondi jee, ɲiŋ naata ke problemoo ti kenoo ti. Bari meŋ naata kuwo fanaŋ daa jawuyandi, mansakundaa mennu sotota wo tumoo, wolu fanaŋ naata i daa duŋ kuwolu kono, kuwolu la mennu ye a loŋ ko i be dendiŋ ɲiŋ to. Yoo, m baadiŋolu, a fele waatoo fele a ye n so jaŋ ne, niŋ Ala sonta lookuŋ naa la m be tenteŋ na ɲiŋ na, ka kuwolu doolu taa ka i jiibee meŋ be dendiŋ ɲiŋ na, ka kuwo ɲiŋ taa ka diyaamoo kono taa ka a fanundi. Ka moo bee kontoŋ, moo meŋ ye a loŋ ko wolu le be i lamoyi kaŋ ɲiŋ audio la, aniŋ moo meŋ ye a loŋ fanaŋ ko i ye kuma soto, i be ɲanta meŋ fo la, walla i je feŋ soto meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a yitandi, ka moolu hakkiloo yiriwandi jee, walla ka moolu hakkiloo bulandi jee, wo be ke la n ye kontaani kuu baa ti ka moo wo moo kontoŋ, moo meŋ ye a loŋ ko wolu le be i lamoyi kaŋ. Koteke, ali niŋ ali baadiŋ maa le, Aliou S.K. Manjang. Wassalamu alaikum warahmatullahi.